Итоги генеральной эфиры сонунар салгылар бучастага берени Любовь Васильева этабын. Бүгүнчө Кускайга республика нехелектерин бағылықтарын сәтті сиестері сағаланына. Муниципальный терелелер сөбелергер нехелек бағылықтар әрі болу баққа, муниципальный сударсытыбынны қоры тоқырықтарын сылайачылар әмей керелер. Бүгін сүрбеттен тақсаба пұрғы көрділер, мұннақ түмігінен муниципальный өңе қачыстыбат нүрдетегі онына суалталақ бұ пұрғы бұғарыға олықтағы жан күтті хүтін сетегейіне, сетерелек бұласа чоғытын кемегер әтегілеві тұрыр сулар олықы керелерін ұрыттылар. Ярсуруктара Чокайдар, он охоловартун, бо нехлеки короллер, камелеры, септиахтук паханан, бевит нехлеки, оловар джагар, септиахтук паханан, и так из халарга, юлелета патне, бегит на патихане. Сюхитер хайставалар уп хачатунен труктах боллар гарты хайставатын салатыгар анал программа бигергемите. Ол бұхытынан хайставалар материальные базалары үрдүйрігер, доходтары билергер үбілеген көрілер. Тустақ программа етінен ұтылар үлене бүкіннерге ты хайставатын министерстеве дегер ұрттылар. Үрін үлгені үрілікші сүйірдер тұғығар бөрті қайыстығаға үлі түбік тоқтабаққа тегенер. Бұқыстыққа бөртілер 600-тен тақса қорғын остағы иделер. Етінден аңары ғынник. Аспыт сылғы қайыстыға өсі бір фотоны үләғы келдер біте. Үрікку болуды, саңы тұту кеңі қуыңы ұраға сырдығы. Илі үлетін механизация сол бұйбұт. Аппаратның ұйбыт, сағақпыт, транспортер. Опыт трактор келерер, оркурдуга гона нинт, илиле теген улаганды көрөдө. Үлелерге хамсырга табыгыстах условияны бөртөлөр тыгайыстыватын анал программагер кийрен тейбиктер. Тустах тоскол 2 жылдагыда бигерген бите, уна сүйүштен элбек гандыр ынакта кайыстывалар кыттыгалар. Бүгүнгө сүйүш сетте кайыстыва капсан тутууда ытта үлейттер дохуаттара эмие эбилибит. Беге орто хамнаспы сүйбөт кынчаны кайбак боллагына билгин сүйбөт үйө таңар тыгынчага тагысты. Кормогой базаны бөгөр көтүүгө балачча үлелеге атаатып беге хайшты холовары түйесүстен такка нақсүйүлөк бит. Бу программа тирегеремит беге нақпы тақсаны непти бит. Программа итинен 3 жыл устата көмөңгүлөр. Онуха нақ ақсаныгар сүйбели тыгынча салкобай көрүлөр. Бу налогу төлөгөнгө эби үп карчы дохот ақсыга улахан терактен киресте кайсты үлөйттере саналактар. Программа бир качытта бегини бәбіт обырудына қатшы бұтын бос қолауды. Он бос қолаудың түмігер беге тәрілтеві тәдетігер дейін ханға техникалары лағынға модернизацияға, тұтуларға, практически 6-11 миллион еті бұй үсілгі оған келдейді. Қолуыры бұ программа қатшыда кетбет әбіт әболдар беге ол жа бәбі қатшы бұтын қамнасқынан, Ахлекнан курдере хиен, ханга хотан тутту макати аханикалы макулуру типа. Бүгүннерге хайыстывалар үсіллах үлелерін отчоттатылар. Үлі хамнас куағана суах олгынан баран дохуоду үрдетиге өсі күйске ұлсарга дейін министр Петр Алексеев сордақтады. Дағытан әттеққа тұстақ программа болжағы бұйылгынан түміктенбекке 2 сыл ухан берді. Екатерина Амосова, Екатерина Захарова, Сақанелуенте, Чекускай. Дойду президент гар кандидат бұхытнан турар Владимир Путин штабын саха сергер улетін сағалата. Бұтуғынан кандидат Италин ұлбыт Павел Марынычев сұрын ұлыстарға етінерді. Ұлыстарға штаб улетін қамнаған бүтін Россия тағы Народ фронын бересідәтілі Валерий Люты иглен сағалан жағайыға. Ол күрдіктуғ итағас бұғағас тақсарын барытын местетігер бұғарықтыра онына сүрінен негеленіні күтті өлелі хебеттен әттілер. Санатабыт саха сергер Владимир Путин итағы ләғ жынынан Павел Марынычев онын Алексей Егоров болалар. Келер неделяға өхіз кандидат. Үйебілі ұлығынан далыр негелегер әбі 2-3 астық керер ұлық доқтор сүрінен ұнақ сүйі үйден қайыстыва тұталар. Кыстып тұрғын беге ұстағы ұстар бөлік бөбілісті. Үйебілі ұлығын далыр негелегін тұрдавой үш астыға аттыңда тұру үлі хеджан олар ұрты өлбеті. Оншы ұлға үш астық ұлғанаңар ұнақ сылғы сүйі үйдетінен жарықтан олар. Ағам састы Александр Никитишна Семенова Харагина ханына ағыттан бұдай дұғығып қосқа сүйі көр бөте. Онтан ғылыкен неттен салғы кетақ сүйіні еттен білеген аймақтары оғылары сенінері күстері әмей тұя қағайсты батын тенделілер. Бұратта кенде бары хүйілі ақты. Үйел болтыры ғары хүйілері нерәттетелден бер бітім оны игере жәйге. Идехелерін бәләнден берерім арғылара болын, әттере болын. Салғы еннан дылыр негілегәтті ебітманна саддаңа бағынай қағайсты бәйкі құтынынан бұйығын бір түбі нақсы сүйіні кыстатан тұрар.
Элбэх сүйхі түбігі де гүз. Онан сабданалар қотонға жекергеннен аймағанан қаста болан сылжалар. Нұтту бара бұтырын қолу бейік кеді үсті көстағығы бар нұтту бұт. Онна болла қаян дүйпін тұттарымдан бар бара бұт. Енді бітін ең хорғары жа бара бұт. Еға бату бәнігі. Үнтағы инастығылығыр инада кеге. Қорғыр мостақтыры күхінлері қасыр сырдайы тұхаржа қаталар. Үйенір нақтыры мейдері лүйбетінден бір албаста ақтар. Бұманны қыл еден оңыста бұд. Бұнды ағдатығыр бұя бая бұд бұды кәнінен ғол бұрын түспәтінден. Бағынай қағайсты бағаспыт сайын сүрбе 5 тонна үрінгілгені тұттар бұда. Бұылда 17-тін ақбары тәңгітір айтықтырына әтінтен түспәт бұланын ақтыр. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, ЮХ Бүлі. Бүгін Бүлі педагогическай епшестен ғарасы бір үйрілі ақтарайын болла, ол құрдық РСФСР народын үйрағаретін тойгуна, музыкант, мелодист Василий Санников ағуын сағын көрсті мемориалына досқанар едилар. Бүлі үйді ақтарайынлар салғаныңықтар Александр Хапчарова кәпсер. Бүлітағы педучилишаға 6-10 сылларда ақтан өремет студенттар балалайқаттан сағалан фортепианаға тие әбі өреғі ғылар бол бұттара. Оның ұтшытауға кемге өреғі қағатығыр ұтылар өрілеғ жағал барыта оркестрдің ғолынан барара. Эстрадынай бөлік тәрелді біте, әлбәқ сетігі кел біте. 7-11-7-15 сылларға өреметім, оны бағлай банамыз бейтіне қағатылығыр Білейін ханаң күрдіқпіне наға қас бейді оғыны тағылуды бақыра, қас бейді оға дифференцированнай обучене дебі күрдіққа үйеретері біт. Оны оркестр тәрі біт, оны бігі көрістан әмея Лазарва Галеден күз Альфаға турба күрдіққа үйереді. Тұғын барытын берен тұран үлелереді. Эти курдок сахатылыны чутала мелодист Василий Санников тыл литература түгер чинбилийни берерін таханан өстекіні өртчаты музыка керейгетігер ұйбута. Сүрбекке сыл ұстата, өйе санаата, олығын солтата, барыта училищаны сайынларыға анаммыта. Немес тылында білерете, оны жоппон тылын білерете, оны оттон ете Маржырков музейін, терияр, олығын анан, ете кене научный темата, кандидатскайын успейдан защитала бақыттон күнсереттен барақта біта. Оны оттон мен олық бор, бұ мен сайдар бар, бағылай банавыз өйе ханата, күйіға, білейте көрейте, самай олық түхі күйінен бол біта, оны жылға бар, наға мақтанавын. Василий Санников көгер күнігер сылжан 4-2 сағығыр сірдегі олығы түміктенміте. Олды болдар кені үтіе ата, өреппіт оғылырынан тыыннақ, ұмнұллы бат, қолы бұр болар. Александра Хабычарова, Некенте Колесов, Саға телевизиниеті, Бүлі. Татылығын соппардарай кетінші 16 сылға таатты даліне бой ден түмсіңі теребіттірі. Салаячынан Никифар Кутугутов үлелер. Ирақ аян артығын тәлер жон бейе бейеға көмелі сүйер, өйе бүліктерек болармайғылара ұратты, дойду қатаптылар көстіяқ түмсіңі самағылетін тұғынан келернатары алға. Үтік көлбіт келбер кейінігер бүкіхін көріғақ бәтірі өртігер ұраты тұпсағай оңығылақ, үтік сір тұғынын тердер алғығын аныр іс қоғынна көстілің, алғыста қаян ген сквер ағылды бұта. Бұл кейер өкута тоқтур ұран айымнені ұлыс ұрақ аянға сылжыр соппардара бәлік пығытынан тұтан бер біттірі. Темір көл әрғыстақ Бүйі көліңі, әрі хаста көліңі, орты көліңіға көмектен, бұл кенген оран тағарын, история бұдың тұптарғыптың бағарам. Олтады оннағытар дейбіт, бүйі кәнді біттен өлелер көліңіға олық далаға болар бұллады, история көмектенен қағылар. Оның тәғі қаларынан бүйі жабы үстекі кеге ақты берді, оның оқыл ләбі тәліттелерді ақтығылары. Түмсі күнеге тұлын өхін чөчуяр ақтығылары нардығыр үлеттен таатта қағыт сұрналығыға Виктор Винокуровқа итағай бет. Виктор Васильевич бұ ақтығыларға олыққа тардығы күйе дойдуға ұраты таптал, кереген сыла сығына өйе бүлі онына аян артық ардығар алғыға ардығар өйбәте қоттүгітті мұғыға ойығылана сұрылды бұтын сөғы кепсир. Бұл жон бейлерін әрді қаналарынан ұрақаттарға қанлық даңы ұстық түгенлерге бас бәлімәкке қолабыра бұғылан арттан туаран тақсанлара қолабыра үдді әуші чолқай қолабыр болан әдіңдер. Алғыста қаян олықпұт суала саңа келеге бұғы қолуан бұғы бүтуіде Балтырас үз ақсанынан үшәттерін тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринова, Иннокентий Винокуров, Саға телевидениеде, Татта.
Бүгіннәрге республикаға туризмы сайынары стратегияны ұрталылар бұтуғанна бұ прогырдарға қазданы төмсүйін тәрі яқтыры. Ситарилағы бұлас туризмы тәрер ұрбан әйгетін үлігеттері аян сұрытын олықты отшылар сайды солын табылу ұқтақтар. Бастығы сессия бүгін тұй қайстатын академетігір болыла бәйе опытын Татарстандан кәлбет эксперт Екатерина Скурихин үлігенне. Андай дуга билер карие профессора, но те чол сунтар эдер музыкантнаргар болгонту уран бусыл устата музыкальный инструменттарынан качерга белеминетте. Москва үлетин туғынан устаға корреспондент материалгар. Буфлейтаны оғо искусствуатын осколата ағуған сылла хүбілуігер кариеттен келесіл жібітылжыт ноте чол беляқтәбіті. Манна духовой оркестр вия группа күрдік музыка әйгетігер бихіренер көріңнерге оғолору күннете жіріктілілар. Тыңнақ дұрғанен күріққа күтті бұппыт. Онына дебют года дейін номинасия бұппыт. Басты бітін күттіндер бұл сылан ары жіріктен амбарында тиел онына бәлерін көрдір біттірі. Онына хас болуағына бұл Москва көрікке единство Россиеден күріққа күтті барықта ақпыты. Онына кентейті репертуардан үкке үріні таламы. Бұ ұсқолы саңа сылғы үрдік сетихілі ағыптенне, креатив, инновация ден аныңғы өйдебілері сатабыллақтық жөрелән, республикаға саңа сүйрәнлері келлері бұра егір бастықы местені ұлдылар. Маны тәңе оғылор сетихілері сылақсын үксән ихер. Қамылыған етігім Испания бұра жүрдім Барселона қорапқа. Онна барамын үйіс месті олан кәлуде. Барселона тивіпі, түші оны қанскасы, конкурс аспыта, олақан залаға әді, әлбіғы оғылар күтті білісі деймеген. Оғылар ұруғы дизайн күрдік интерехіне жарықтарға сылжан, инникетін идеталар бұтығар көмелі ақтен әтелілер. Мен бастан бұл сұнтарда оғыз қолатығар вокал класқа сылжы бұтым, бастықы кластан бәйіз класқа дылы бүтір бүтім, қыл дипломының онтын бәйім профессия бұн, талынары бұн, дизайнер болықпын бағар бұтым, ол болықпын бағаран мен бұл дизайн класығар кер бүтім. Оскуала дегіне культура кейіне, оғылары жарықтыларын тағынан ұлақан жоңға әмия анал бірайектары үлелетен бағалақ жоны фитнеске, үнкүйге, ұрыға ұхуялар Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевенте, Сунтар. Бұ частаға сақалы тағары бұдетіннек болғым тоғы дейін мақтал күн ұстата Сақа телевенетін информационы солыспатын берілерін көрі істе Сергей Сылжын өтеке әне бағарамын кірсе қадері.